Tiga. Perkenalkan, nama saya Rianto Beckham Panulian Silalahi. Umur saya 22 tahun. Tempat tinggal saya di Jalan Sisingamangaraja Parapat, umur 22 tahun. Nama mama siapa? Rusniwati Siregar. Bapak? Anton Silalahi. Oh. Jadi kamu apa namanya ini? Aha do goar ni on, Tulang? Di mana? Penghafal? Buku ende. Hanya buku ende? Iya. Master. Master buku ende. Ende. Oh. Jadi kita tes dulu ya. Iya. Molo boto do bahasa Batak kan? Boto. Molo alana on kan buku ni HKBP do. Nomor 847. Debata, di Debata Amanta. Us, pas. Nomor 834. Na masihol do rohangku. Na sorang i. Nomor 822. Sadari on, sadari on, jinalahan ni Tuhan Debata. Oke, kita tes lagi. Nomor 771. Tudoshon pidong na habang. Masa iboto ho i? Huapal tiap hari do. Oh, jadi i ma karejom tiap hari. Olo. Alai marpariban do hita kan? Olo. Ingot ho do kan? Ingot. Alai molo di jolo ni Manurung? Tu, ito. Ito. Unang tulang, unang dok na tulang tua da. Ito da, ito. Iya. Nomor 756. Huboto do. Nomor 739. Lugahon solumi. Hebat kau ya. Jadi piga taon ma dihapal ho on? Nah, mungkin manang na satonga taon pe. Satonga taon do dihapal ho? Olo. Luar biasa bah. Olo. Pas mangan pe hapal ho do on? Olo. Jadi molo nomor 626? Holom tanoman i. Iboto ho do mangende on i? Ndang huboto. Oh, holan manghapal do. Olo. Oh. Jadi molo nomor 1? Ringgas ma ho tondingku mamuji Debatanta i. Iya, iya, hebat, hebat. Jadi molo dihapal ho on, aha ma cita-citam? So huboto manang aha cita-citaku. Aha hian ma cita-citam? Pandita. Oh, naeng pandita. Jadi holan buku ende do dihapal ho? Olo, ito. Ndang dohot Bibel? Ndang, ito. Ito pariban nimu do. Alana i son do tulangta, on ni tulangta. Marga Manurung. Alai molo tulangmu asli marga si? Sianturi. Siregar. Siregar. Ndang Sianturi. Kan mama kan boru Siregar. Ah. Jadi berarti tulangmu si Joko? Si Jokowi. Iya. Nomor 420. Huboan do dosaku. Wow, hebat, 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 hebat. Sude iboto ho kan? Nomor 425. Batu mama di aho. Nga piga na hudokkon i, boi iboto ho. Nomor 530. Sai uluhon ma Tuhan. Hah? Molo 530, tu sambulo ni tondingku. Sambulo ni tondingku. Gagal satu kan? Sip. Itu hafal. Nomor 535. Hamatean parhitean. Daong. 535, hamatean parhitean. Oh, iya do ate. Pas do ate. Pas. Oh, iya, iya. Dia masuk. Hamatean parhitean. Luar biasa kau, Dek. Oh, pariban ya, pariban. Oh. Ito. Mana teroto?